O le matou tatalo lea e ala ia Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Faavae i le Atua Samoa. Toe faatalofa atu i le maimoa mai o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. O le sosooga foi lenei o le polokalame o le Siapo Lautele. Maua le avanoa e faasoa ma talanoa mai ai foi le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Te Au Tagata le HRPP, le Susuga Tuilaepa Aiono Doctor Sailele Malielegaoi. Talofa atu i lau Afioga i le Taitai o le HRPP, sooga o le ta polokalame, soifua manuia i lenei vaega o le aso. Ia, malo foi le tatou feiloaiga i lenei taeao fou. O le faaauau pea o ta talanoaga, ia, aemaise foi lenei vaitau o le le mautonu o lo o taoto ai ia upufai o le tatou Malo, aemaise foi le faafogafoga mai a Samoa. E taua ai lava ia polokalame nei. E tatau foi ona maua se avanoa e matou te faaali manatu ai i mea o lo o tutupu. Malo. Ou te iloa o lea ua silafia uma e Samoa i Samoa nei ma Samoa i atunuu mamao ia le gasegase-a-Malo o lo o i ai i le taimi lenei. Ona i ai lea o se fesili e faapea i lau Afioga, ua tele tausaga o e tulai mai i le tofiga o le Palemia. Faaiuga lea ua fai nei e le Tamaitai Palemia e faamalolo ai Minisita e toafa, ae faatauto i le aso Minisita e toafa. O le a sou finagalo? O sao ma talafeuga le faaiuga pe o sese le faaiuga? I lau lava vaai, ma o le mau foi lea a le matou vaega, o la e sao le faaiuga a le Palemia. E faavae lau so matou taofi i tulaga masani o mea nei o faigamalo. E i ai ia taiala, e i ai taiala e mulimulitai uma ai lava ia Kapeneta i ituaiga faigamalo nei faatemokalasi o taupulega. Pau lava lea o le mea po o le isi lea auupega e faaaoga e le Palemia ina ia avea o se lapataiga i se Minisita o lo o manatu e alu lava ia e pule ia i le mea e fai. Ou te tautala soo lava i ai i le Tulafono lea po o le taiala lea o le Collective Responsibility of Cabinet. Lea ua 35 nei ia Fiame le Kapeneta. O latou la nei e faia le iuga po o iuga mo le manuia au i luma o Samoa. O le mea muamua lena. O le mea lona lua, e i ai le faavae o le Malo o Samoa e mulimulitui uma i ai ia faaiuga fai ma ana Tulafono e mulimulitai i le faavae. O le mea lona tolu, o le faavae o le Malo o Samoa, e faavae i le Atua. O lona uiga, o lea tatou te talanoa e le gata o le Tulafono ua pasia i lalo o le Faavae, ae faapena foi ona faataua e tatou ia aoaoga ma talitonuga faakerisiano. I lou tulai mai ai taimi ou te talanoa ai i le Kapeneta. Ma ou faamanatu i le Kapeneta, o le potu lenei e faia ai a tatou faaiuga, e paia. O le faatumutumuga lea, o le potu lea o le faatumutumuga o le a foi o le fale o le Malo o lo o tatala atu ai le tofa paia ae faalagolago i le taitaiga a le Silisili ina ia faataoto faaiuga e ogatasi ma le Faavae ma Tulafono a le Atua e mulimulitui ai le atunuu atoa mo le manuia mai le Atua. Aua o nei faamanuiaga tatou te maua, e tasi lava le mea e sau ai faamanuiaga, e mai le Atua faamanuiaga. E afai lava la e fai se iuga a le Kapeneta ae faasala ese ai se toatasi, o le mea loa e tatau ona fai o le faamuta loa o lana tautua. Aua e leai se aoga e faaauau ai o le a avea ma lagomate. Manatua foi e i ai isi afioga a le Atua, e tasi lava le lagomate e pau i totonu o se suauu manogi ae faaleaoga atoa ai lena suauu manogi. Tasi lava le lagomate. O le matou la talitonuga, e le sosolo lava, e tatau ona tutufaatasi le Kapeneta i faaiuga e lelei ona faavae mo le tulaga auiluma o Samoa. O le ala foi lena lea ou te faafetaia ai lou itumalo, ou te faafetaia le Atua i le musumusuga paia i taitai foi o le matou itumalo i le latou faatuatuaga o lo o aumai ia te au. O le taulaga, o le osiga taulaga lea a Lepa mo le atunuu atoa, o le latou filifilia o au. Ou te sau i totonu e auala mai ai le sao o le matou foi itumalo, tuufaatasi ma le sao o taitai uma o le atunuu o lea e galulue faatasi i totonu o le HRPP. O la foi la e silafia e Fiame ma Laauli mea lelei sa matou faia, sa matou faia, fai faatasi i totonu o le Kapeneta. O le ala foi la lena lea sa malosi ai lou leo i le faaleaga soo o au e le Minisita lea o a foi o le Agriculture, faatoaga, i lona lafoa soo o upu e faaleaga ai au. Aua afai e faaleaga au, ua nofo ai ma faaleaga ia. Aua e tatau la ona aumaia ia ni mea na ou faia ai ma ou taiala taimua i ni faiga piopio. E sa ia te au lena mea. A matou faia faatasi ma Fiame ma tuaa o le tama lea, ma le taimi foi na sau ai i totonu. A i lau la vaai i le taimi na ulufale mai ai ia Laauli, o se tagata e galue, naunau galue. A ou te lagona, o le mea lea o le tuuinanauvale ua faaleaga atoa ai ia lona lumanai i totonu o polokiki. Ae o le tulaga lena i lau fesili, la e sao le mea lea na fai e Fiame, ona o lo o mulimuli, o taumafai Fiame e mulimulitui pea i le Tulafono. O le feau atoa lena, po o le mafuaaga atoa lena o le feeseeseaiga lea e i ai nei. O lea ua fai le faaiuga a le Palemia, e tatau ona tali pea le Minisita i ona tuuaiga. A o le mea la lena o lea e tetee ai, ona o le talitonuga i le matou vaai, le talitonuga lea e laualuga i le mea lea e tetee ai ia le vaega lea faasaga i le Palemia, ona e faapea le latou talitonuga, o latou o lo o i ai le power, e le tatau ona molia i so o se Tulafono, i so o se Tulafono ua latou solia. Aua afai e moni le moliaga a leoleo, o lona uiga la, ua aafia uma ai lava ma latou ia sa faia ma le le fefe le soliga o le Tulafono, le anoano o aemaise lava mea tau tupe ua soli. Le ala foi la lea lea matou te avatu ai pea ia manatu ma le le fefe i totonu o le Palemene. Ia te au la, ou te manatu, o latou ia ua faagafua e le Palemia o latou nofoaga, e tatau ona faapea, o le tagata e pito sili ona fiafia i le mea lea, o Laauli. Laauli lava ia. Aua o le a o lona avanoa lea e mafai ai ona ia tu i luma o le Faamasinoga, a, ma tautino mai lona taofi e sao ia ae sese tuuaiga. A, ia te au la, latou uma lava ia e aofia ai ma Laauli ma latou ia e lagolagoa Laauli, e tatau ona fiafia, a, ma o e faafetai ia Fiame i le lava o lona lototele e aveese ai latou, ae faatali le Faamasinoga po o le a le mea e taunuu i ai le Faamasinoga. Na ou vaai foi i le a foi i le tautalaga a Laauli lata mai nei lava, a la e fai mai lava Laauli, silasila le Atua, ou te le aafia i nei mea. Ia le avanoa la lea, faasilasila ai le Atua, ia ma faasilasila uma ai tatou, e sao le mea la e fai e ia, e sese le tuuaiga a leoleo, sese faatasi atu ai ma le Palemia. Na maua se lua fesootaiga ma le Palemia? O lea ua oo mai le faasilasilaga e fia maua se matou fesootaiga. Pei o le Aso Faraile nei, i le fuafuaga au i luma o fonotaga a le Palemene. Ou te lagona la, o i ina e ono maua ai se fesootaiga, e i ai foi ma le Fofoga Fetalai, ia, e i ai foi ma Lauofo. Okay. E la la na oo atu le faasilasilaga ia te au i le pepa talaatu ananafi. Ou te lagona foi na sa taua e le Palemia e fia feiloai mai. Ia, ma e mataupu la ia ma o se itu lelei. O matou ia e leai lava se mea e a foi e taofia ai matou. O ai lava e fia manao e le o se mea leaga le feiloai ma talanoa. O lea ou te matau atu lau Afioga pe a aua e pei o tala ave foi lea faapea i le aua ua va le fogavaa i le faigamalo, pei ua fai vaega o le vaega a Laauli ma le vaega a Fiame. I lau la matau atu foi lea i nisi o faamatalaga ave faapea o le fuainumera, fai si maualuga laitiiti atu o le fuainumera a Laauli la e i ai nei nai lo le Palemia. A lea na e taua i lau saunoaga i le press conference ananafi, e maua le avanoa e tou te feiloai ai ma Fiame pe a logo mai. Afai foi e fia talanoa mai ia Laauli, e maua foi le avanoa. Aua o le mea moni lava ia e le natia lau Afioga, tusa o outou lea ua, lea ua i ai le power i le taimi lenei. O fea o lilifa i ai finagalo o lau Afioga ma le HRPP? E lagolago i se mea e manao i ai Fiame po o se manaoga o Laauli? O le, e lautele le matou vaai. Ia. E le pumoomoo le matou vaai. O le matou lava vaai o le toafilemu o le atunuu ma le faaauau o galuega. Ae e manatua foi, o le mea lena e ave i ai le faamuamua a le HRPP latou. O le faalavelave, o matou lea e i fafo ma le maafa. A o latou la ia o lo o pulea le Malo. E le mafai foi ona aveesea, o Laauli ma Fiame, sa matou galulue faatasi. E silafia lelei lava e Fiame ma Laauli ia le faavae o matou foi mafaufauga. E matou te le faufau. E pau lava le mea e faataua, faataua atinae, se i silasila foi i le anoano o atinae, matou te le taofia se atinae. Pau lava le mea o le fia iloa o le atinae, taua alu loa, faatino loa. O la la e silafia lelei lava e Fiame ma Laauli le faavae o matou mafaufauga faa-HRPP. Ae e a foi, ua tulai mai la latou, lea e saunoa soo ai lava Fiame, e ese foi a latou faiga faavae. O le ese la lena o latou faiga faavae, e le malamalama i ai matou, ae pau le mea lea matou te vaai mamao atu, sa laulau e Fiame o latou e a foi, e pipii, e apoapo le good governance principles of transparency and accountability o le faa-Peretania lena. A o le faa-Samoa, latou te lagolagoina faiga faavae manino ma le amiotonu. E tele la mea e fua i ai le mea lena. O le isi mea lea e fua i ai, ia avatu lipoti, aua ne i tuai atu lipoti i le Palemene o mea sasao ma mea faaletonu. E aua ne i i ai ni mea e a foi faalafi. Tasi lena vaega o le mea lea o le transparency, leaga e fua i, e i ai fua e fua ai. O lipoti ia avatu i tai. Lua, a fai faaiuga, ia manino ma fai faiga faavae e aua ne i sao se mea faaalatua. O le avatu le faataitaiga o le mea lena. Ia faasalalau tender lelei, faasalalau ia galuega tetele uma. O le a le mea lea e tupu nei? E le o faasalalaua. Ou te le o faapea atu la o Fiame e mafua ai. Pau o le mea, o la e tupu, o la e fai e le isi Minisita ia mea ia. E ono fai la e le Minisita ae le o silafia e le... E i ai mea ia e tutupu e mulimuli i le Tulafono, a mea ia na tutupu i le vaa lea na sau i Tutuila. Ua le faatinoa ai i ina le Tulafono, a o le mea e taua, e i ai ni mea na aumai i totonu o le vaa lena, lea la e aafia ai isi Minisita. O le uiga lena o le mea lea, afai foi la Tulafono, ave Tulafono e faasalalau lelei i le atunuu, ae le o le faatopelau. E oo foi la i le mea lea, le mea lena lea na ala ai ona toeitiiti atoa le 6 masina o feoai i tua ia le Komiti lea na vaaia Tulafono ma faalauiloa foi le mafuaaga. E le i faapea na o fai le mea lea na o valaau atu tagata toaitiiti, e na o le toaitiiti e le atoa se toasefulu ae manaia lava le tumutumu, e pepelo uma lava na mea. O le uiga lena o le upu lea ou te talanoa atu ai, e fua i galuega fai ia le tulaga o le tausisia o mea malamalama. Lea la e tuu mai loa la i le Kapeneta lea e i ai nei, lea ua i ai le moliaga, le moliaga a leoleo faagasolo. Lea foi la ua manao le Palemia e faagasolo, a o lea e manao le isi vaega e taofi. Taofi aisea? A o le uiga lena o mea o faigamalo e fai le manino, e le taofia ia. O le ala foi la lena ina ua tulai mai le misa lea na tupu ai va o matou faipule e toalua. O le isi faipule sa aofai i totonu o le o le Kapeneta. Ou te le i taofia, ae sa tele mai le pressure a le isi Minisita ia te au, faaaoga lou power. Ia le mea tonu lava lea o lea e tupu nei. O lea ua toe sau foi le Minisita lava lena, faaaoga le power e taofi ai le... E le... E solitulafono. O lona uiga, e faaaoga loa le power, e ono moli ai lava e leoleo le Palemia. Ua faalavelave i le faatinoga o le latou galuega i le sailiga o le amiotonu. Silasila foi i le mea na tupu ia Vaai, Palemia Vaai, lalo ifo o Vaai o leoleo, lalo ifo o Vaai o le Loia Sili. E le i taofia e Vaai le mo mea o taitaiga a taitai amiotonu. E le i taofia e Vaai le moliaina o ia. Na molia ave i le Tulafono. O le a le mea na aveese ai tofi o Vaai? Ua leva foi ona ou faamatala ma faamalamalama i le tama lea i le mea na sau ai e faaaoga lou power. E le mafai, leaga e sa i lalo o le Tulafono. E uma ane ua molia ma au. O le ala lena ou te manatu ai, o mea ia, o la e sao le mea lea na fai e Fiame, e ui ua tutupu mai ai ia vevesi ai i totonu o le lotoifale. Ia, ae e le mafai ona tatou pulea le manatu o le sui usufono lava ia, e saoloto lava le sui usufono i lona ia mafaufauga. A o le avanoa lenei e faamaoni atu ai i le atunuu, e sao Laauli ae sese Fiame. Le mataupu la lea pe a faapea nei maua le avanoa e talanoa mai ai le Tamaitai Palemia ia oe. Fai foi lea tou negotiations. O e toe tau manatua le tou harmony agreement? E le mafai, e pei a e pei a o le taeao nei na tupu ai le mea lena. Ma feiloai ma Fiame, talatalanoa ma talitalie, ia fai loa le faaleleiga. Aveese le latou moliaga faasaga mai i le HRPP, aveese foi matou moliaga faasaga i le ia Fiame ma le latou foi vaega. Manaia ia o lena mea na fai. Ia, ou sau foi lea matou talanoa, sa i ai foi manatu, a, e aua le faia. Ia, a o le uiga lava ia o faiga faa-HRPP e fetufaai i le avatu aumai. Ia, tasi ai loa le finagalo, talia o se mea lelei. A, e le gata o se mea lelei i tu faaleaganuu, o uiga faatamalii, ae o se mea lelei i tu faakerisiano, o le fefaamagaloai. A. Yeah. Ia, lea la na matou, a, matou sainia ai e aunoa ma so matou manatu o le a faaaoga e le FAST e moli ai ia ma tau solitulafono ai ia ia maua. Ioe. Ua toe taumafai e aveese maua. O le mea tetele lena lea na fai e le faalima lelei na fai taumafaiga ia a ma manumalo ai lava. O lea la e ma te malamalama lelei ma Leala i aiaiga o le Tulafono saolotoga i lalo o le Faavae o le Malo o Samoa. Ia, e pei lava la ona e aumai ai le fesili, o lea ou te manatua lelei, ae e i ai le agaga foi lele faakerisiano, ae faamagalo, ae faamagalo loa se mataupu, faagalo. Yeah. Aua ne i e faia le mea foi lele, o le a ou faamagaloa oe, ae le galo ia te au lou igoa. Faamata e le o se, ia tailo i ai, ae faamata e le o se toe taui lea a le Atua ia Fiame i le Harmony Agreement, i lona le honour-ina o le Harmony Agreement, a lea e pei e foliga mai la toe tua mai ia oe i le gasegase lea. E le, e le mafai lava ona tuua mea lelei. Ma i le tatou faitau foi i talaiga a le tatou alii, a, o le a foi le mea, e le faafitu ona e faamagalo, a, ae faa-700 faatele i le fitu. A, o lona uiga la, e i ai le mea taua, tasi lena filosofia o lea e i tua o le mea lena e galo ia tatou. A, ia e tilotilo i tagata o agaleaga ia te oe, ia e taumafai e te agalelei i ai, faamagalo, ona e faamanatu mai e le Atua. O le tagata lena, o le isi mea tele ua na faia ia te oe, a, pe a e faamagaloa, o lea na te faamamaina lou auala ia faigofie ona e alu i le lagi. A, o lona uiga la, afai o le tagata lea, i ona foliga e leaga, a, a o le mea moni, o le a fesoasoani ia te oe e a foi e te agai i le lagi, i le parataiso, pe a e faamagalo. A, aua e le faapea e leai ni au agasala, o la foi e faaulai nai au mea. A, a o lea la o le a faamagalo mai e le Atua oe, toe faamagalo ma le tagata lena, o le matautia o le tatalo lea a le Alii. E ma, e, e a foi, a e tilotilo lelei i le tatalo, o le fiafia ia o tagata e fai le tatalo. A, leaga o na e i ai uma i na mea lelei. O lou tatalo i le Atua ia faia lou finagalo i le lalolagi e pei ona fai i le lagi. A o lea na aoao mai e Iesu, a, lea e tau atu e Iesu i lona Tama, a, e ui lava o ia foi o le Atua, a, a ia fai pea le finagalo o lona Tama. A, a, o le mea la matautia, o le, o le a foi, o le vaega lea e faapea mai ai, e tatalo, ia e faamagalo mai e pei ona matou faamagalo atu. A, o lona uiga, pe faamiliona ma miliona ma miliona na e faia le mea le tatalo lena, ae e te le faamagalo i le isi tagata. O le atili faula'iga o malalaola i ou luma. A, e te le o, e le o maua ai la ni ou manuia, a na o lou maleia. O le mea lena e galo i tagata. E te faia loa le tatalo lena, ona e nofo lea ma e mafaufau i lou maleia e ono tulai mai pe a e le faamagaloa. Ae e te ofo, e te ofo. O le mea e te ofo ai, ou te ofo ai, e aoao e isi faifeau. Ae e te maua ane, o la e ita le isi faifeau i le isi faifeau. A o ia e tatau ona ia manatua le tatalo lea a le Alii. Aua ne i faia sau taulaga, sau mau taulaga, tuu i fafo o le faitotoa, ae foi e a foi e faalelei ma faalelei. Ioe. Malo. O le te le iloa pe e toe manatua ta polokalame ina ua uma le palota 2021, tulai mai nai vesi i le tulaga tau polokiki. O lau saunoaga lea na e saunoa ai, so o se faigamalo soofaatasi lava e le umi. A lea e pei e foliga mai ua moni ma sao lau saunoaga. E le o se manatu soona fai. Leaga ua matou vaavaai i ai, matou vaai, na tupu i Samoa, tupu i Niu Sila, tupu i Singapore. E le mafai ona agai i luma, leaga e eseese, e leai se mea e ese ai o le, o le a foi, o le, o le faaipoipoga foi lea i tagata e toalua, e eseese gagana e le malamalama le isi i le isi. Aua o le mea tonu lava lena e tupu i mea nei o Malo Soofaatasi, e ese lava mea mai ma isi, ese mea mai ma isi. E uma la, e nofoaiga oi le Malo Soofaatasi muamua lea na tupu i Samoa, o le faaipoipoga a Vaai ma Tupua. E matautia lena, lena Malo Soofaatasi. E tele. tele, e tele lou malamalama na ou maua mai ai i ina, aemaise o le soofaatasi. Ae nonofo lava vaega ia ma logo le isi matou vaega, o e fai atofilau, a tu atu ia vaai e faatu atu le mea lea e tetee mai i ai, a o lea o le a matou lagolago atu. A uma lana omai le vaega vaai logo mai matou, vaai o lea o le a faatu atu e Tupuola le mea lea, ia outou tetee mai i ai. E le mafai ona galulue faatasi. E ese lava i le vaaiga atu i luga, ese i le faatinoga. O lona uiga o le tulaga lena o i ai le Malo i le taimi lenei ona o le Malo Soofaatasi. Lelei, o lau fesili e faaiu ai le ta talanoaga ona o le ta taimi lau Afioga, toe tepa i tua i le 2021, a o e nofonofo ma lau Vaega Faaupufai i lalo o le ulu, a o tutū paugamea a leoleo ma teena le avanoa e tou te agai ai i le Maota Fono o le Palemene. Aluai aluai lea ua tulai mai le gasegase a Malo i le Malo i le taimi lenei. O le a sou mafaufau? Ua e toe nofo ma e toe mafaufau i tua i le taimi lea 2021 e oo mai i le taimi lenei. O le a ni ou lagona o i ai? E matautia lagona sa ia matou uma. Mo le mea o le lagona foi lele o le matautia o le mea o le toilalo. Matou mafaufau pea po o le a le matou mea sese na fai. E, ia te au lava la ia, ou te nofonofo lava i lalo o le ulu ma ou mafaufau loloto, po o le a le mea ua fai ai faapea matou, pe ni manu. I le avatu o nei uamea, faatoa tupu lea o se mea faapea i Samoa, pa uamea. Ae o atu leoleo sa i lalo o lau vaaiga, latou te le i vaaia po o a ni faatonuga mataga na ou faia. Ae ua gaoioi le faatonuga, tutu mai luma ma mea o nei talitā uumi. A o le agaga atoa, o le pue o ata ma ave i fafo. Se i faatilotilo mai le lalolagi, o lea ua avatu le ata e ala ona fai e latou mea ia, o tagata ia e toa 22 matou, o ni tagata leaga. E faapefea ni tagata leaga? O matou o faipule, ua tele tausaga o galulue mo le Malo, a o le a le mea ua fai ai faapea matou? Pe ni manu, a o le alu ae o a foi o taavale faapenei, i ane ia, mo mea o tagata ua toa tofo i le power, tofo i le manaia o le mea ma le faaaoga sese o le power. O le a la sou mafaufau i le taimi lenei i le gasegase lea ua i ai le Malo? E le o agai tele i ai sou mafaufau. A o le pau lava le mea lea e agai i ai lou mafaufau, a faapea e toe foi atu le faigamalo lenei i totonu, e faaauau pea le faamanatu o le mea lea. E le o se isi itu, ae o le faamanatu le matou te faaigoaina o se aso pogisa lea i Samoa, Setema 14 ma le 15, lua aso. E ala ona taua ia te au ma le matou vaega le mea lea, e faamanatu ai i tupulaga fai mai le matautia o le mea lea na fai ia matou. I le mea o le ata lena o le faaaoga-sese o le power. O le ata lena ia aua, aua, aua ne i toe tupu mai ia Samoa i le lumanai. O lea e i ai lou, e matou talatalanoa, e tatau ona fai se maa faamanatu. Tatau ona fai se maa faamanatu e pue uma ai lava ia matou ata. O le toa-22 lea, na aveane le faamau in marble e tuu lelei i le maa faamanatu lea. Talu ona tutoatasi Samoa, faatoa tupu lea o se mea faapea. o le avatu o se Vaega Faaupufai pei ni pei ni taifau, a, pei ni taifau le faiga a e se Malo ua tulai mai ua matua faaaoga sese le power. A o se faamanatu lena, aua e le o tatou ni agneta. A, o se faamanatu foi i se faigamalo a le HRPP e tulai mai i le lumanai. Ae omai ai foi ni tagata e faapea ia manatu, a maua loa le power, a, a maua loa le power, faaaoga loa, aua ne i ne i toe, aua ne i molia. A, o se lapataiga mo le manuia o Samoa, ia matua taofi lava ni tagata aua le aumaia i luma e ono tupu mai ai ia faafitauli ia e pei o le mea lea ua faafeagai nei ma le tatou atunuu. Malo, faafetai tele mo le faamaninoina o lou taimi o lena ua maimoa ma faafofoga le atunuu i le faaopoopoga lena polokalame o le Siapo Lautele se isi faaopoopoga i le vaiaso fou. Faasoifua ia. O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Faavae i le.